Hun simei ganv nei li sw tho, hu tho. Teng thaymei. Jabi. Tau rui tabui sung tha. Tau rui na kau na, kau ta na kan wang. Tau hei huay kau na position ta puni the. Hai ma. Chi, chi, chi. How tho, how tho. Thank you. Ganv gandaw liangmei pat tho. Pasa kan tui. Tau hei huay kauhna kailuang ruanmei tei talui the. Kum thina. Tau e dan cham puni the. English khou long jump, Ruanglat khou dan chammei. Nganv kapi liangmei ruina cham rey puni. Kumna, tau hei guang bammei ding khou nganv ngandai. Pastor Kamthui, kamei ruina dan cham puni the. Kamei rui chamloumei mark ti hei compete swna meic gayna rui kata cham ri ngam puni, ngam mak puni twmei tei cham puni. Mei circle lung khou khou kamei guay qualified the. It could be here, it could be here, it could be here, anywhere. Line ni tau tu disqualify. Mei giakloumei gui paeng bana kapit kani tha disqualify sa tuang e. Kumlana mei dan cham nimei hei competition de. Kumlana cham ran liang liangmei, cham du liang liangmei, kapit du liang liangmei khang prize samei tu swan nai e. This is the long jump sports. The inspections has been done now. Meipu guay tuang kapit nimei thiak bai de. Now briefing, briefing on live. Okay. Hei level nunc ti ta incentive nai. Incentive gualou ni mai. Kumna, kumna za rap tu tu. Mei e, mei e, mei e, mei ta. Zauc rap ti du du mei la rap tho. Sir, I introduce lou rai the. I explain lou. Briefing, briefing. Okay, live. Aniu Ruangmei culture tuang gaymei ganv khou, kum gaymei ganv khou, kailuang khou thow ganv kapum tha liang cho twmei tuang dan chammei tuang pung hei Delhi khou 2024 ganv ngai khou North East Place Burari khou naina bam the. Hei dan pung the. Asei Delhi khou Ruangmei bammei pang khou than thow ruina kapum tha liang cho twmei hei zauc puni the. Meic guayna mei zauc chuyna zauclou di khou. Kumna taw hei Pastor Kamthui, aniu guay tuang Ruangmei Burari Association tuang President sw bammeipu kamei ruina reyliangmei swna kapit keylou puni the. Pastor Kamthui nang kapitlou puni tho. Prize sw tho. Prize sw tho. Function chairman ni sw kan ning the. Chamsa ni level karan para pung de. Stop, stop. Mister Guang. Mister Guang di Zuan, kapit pan the. Ga nunc ta ready sw mo line up. Mister Guang di Zuan, high jump! Church members. You guys can jump. Ngankulou, Mister Ngankumei. Oh, kaulou rap tei katin bammei tu. Oi, khun sinmei ding diang riu. Sei khun ni. Gan ti tamei ni nai khun ding ti. Come back, come back, come back. Yo! Wow! Tangkhul, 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 and Dan Chammei long jump kadai bam the. Zay lam bammei, Pou Reverend Doctor Ngamthuipanmei, Elder Advisor RPB. Zalmei kaguay rui na kapat thu pang zau bam the. Ni tuang traditional game e tina. Guay na khou na tei kapat kan tan cho, khou na tei kapat lak cho, si cho, guay na pang encourage na, cheer up lou pang cho. Mister Khambata! Ah! Tutoy de. Mordecai! Mordecai, Mordecai! Mordecai, Mordecai! Tau pit pat kanmei tei Mordecai the! Zan salou ra bo. Yo! Nu e! Kazanc kumna ra. Name, please. Ganrei, Mister Ganrei. Mister Ganrei the tau kapi ke kamei ta. Next. Oh. Sai tuang dan pung e, su sum lou rap twna pit ping na khwang thu. Next khou thau. Tau kai da nimei zan salou o. Khambata. Au! Sutui e. Good. Ani tuang culture ramei tei tradition khou thu tau pung thaymei, ani dan chammei hei ngam patmei khang prize ti mak laki, swan ti mak na, winners ramei khang ngam patmei guay rui na community members, elders guay ta nap kau ki kata ta tuang prize la nimei khang kaniw hian rui na ngam patmei tuang unique feature khat nai e, khat nai tuang. Khuayna guay na tradition e. Kumna tia sai thu, ngam patmei program convener, secretary rui sa bam e. Ni hei mpeyna hawai ganv nai a, mei tha ni bam ni rui na practice guangmei, ganvmei pang khou, youth pang khou. Ta, sammei ta zauc bammei kai guay the a. Tan cho, khou na tei khai lak cho, ni khou na tei katum cho twmei. Speed, agility and strength test twmei tuang games the. Mei guayna interest naimei guay rui bam na zauc si na zauc na encourage sam lou khou. Kumna mi tuang, long jump ta chammei ta lou ya mi thei, tithaylou ni e twmei thu meic guay rui na bank zang khou scatter sw dat mak laki, mi tuang hall khou hei, khou lou dat bam khang, zang hei. Good jump, yeah. Ganrei, that was Mister Ganrei. Next. Next thau cha. Wow! Commentary, commentator tei thang riu. Chu chu e, chu chu e. This is a tough competition, long jump going on. This is the traditions of Rongmei. Yo! Chu chui bam e, chu chui bam e. Action tu pen. Wow, Dominic, good job. Guayna video zauclouna bam guay ni share swlou pu o, mi tuang live hei. Zauclouna bam guay tini thuanc ku the. One more jump! Ni tuan mak sa nu de. Yo! Woo! Chu tui the, ngan rui dui. Line khou tu ning ram mak na. Three opportunity. Ale. Yo! Woo! How are? Mister Ganrai, tau kapit da pan the. Commentator tei thaklou rio bat bam o. Oh, how I thank Mister Ganrai. Very consistent to put that. Landing the Last round, last round, Top three finalists, Mister Mordecai, Ganrai and Khambata. Tau e su su pan the, thau tei. Champion la nimei chu twma. Mordecai will jump now. Mordecai! Oh! Wow! Wow! New record! New record! Bullet ko mai, bullet. Tuina sw bammei tau dan chammei ai. Tau thu tei. Khambata, Mister Khambata. Woo! Sw tu e. Ei kan the. Mordecai de, Mordecai. Mister Ganrui! Wow! Sw tu the, sw tu the. Kau katuang record break sw chang hei tu e tau. Mister Sangaipao will take the lead now. Wow! So far, the longest jump was made by Mister Mordecai. Sw chui the. Sang na ma hei. Record. 17 and 16. First lamei pu hei 17 feet kapilou the. Kazanc rui na Mordecai. Second lamei pu rui na 16 feet kapilou the. Kazanc rui na Khambata. Offside. Camera pu sw tho. Ai hei khat cham dang lou the. Asei ha. Ti ata cham dang ni ma the. Na. Ata cham dang ni ma the. Ti thu cham dang na ra, ti thu Mordecai cham dang na ra the. Kumna tau hei khat sw ni. Kumna ni lu kumna na sw tau ni. Tau tu ngoi na. Okay. Thiam sini sampra de. Sai hai. RPT, RCPT rui. Seng seng nai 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 nai. Sai ngai lo khou. Cham thiam si. Mordecai rui. Cham thiam nai nai, cham thiam sian nai nai. Ti pu the. Kumei pu, Mordecai, rana. pak kani tho. It's time for shot put now. In Rongmei, we call it Taupuang Phaymei. Taupuang phay dat puni the, ntau ai. Delhi NCR tuang gaanv ngai, Ruangmei from Delhi. Khatni Ruangmei Chamna from Delhi ruina lang patmei program tat keyna bam tuang the ntau hei. Kumlana Taupuang phaymei ganv tei laa dat puni the. In English, we call it shot put. Taupuang phay puni the. Oh, ready sw bam lo, ding ling, lai ling ling panu na. Dai de ni. Okay, na alert. Tau hei Necourt Complex, Burari, New Delhi khou e. Mei program tat keyna bammei hei. Zauclouna bammei guay ruina thaylou nuh e. These are the spectator or the cheerleaders or the audience of today's program. Mansei e zaeng zaengna, kaikhet kaikhet ku bam e. Formal program, indoors items kasaek ni tat key dat puni e. Just after this outdoors activities. Hey, no, no. Please stay away, okay? Because it can divert any side. So we are measuring. Measurement, that we'll start measuring from here. Okay. All right, all right. Okay. Tau hei gaanv pi, try di ha. Try la mak khe. Gaanv pi rui phaylou pun the. Asa kan the. Kakhang thu line mak khe. Wow! Hai ta guan lo, record break sw la me. Asa sa ta de. Oh, gaanv pi khat, the function chairman, Lamdulo. Wow! No ding e. Phai tuanlou de. Chu, chu. Pathop, pathop. Ai ta de. Nem na ni kaulou ra bou, zan. Masai rai chui lou le. Oi, si. Hai. Hai. Gan thai ni. Gan thai si. Gan thai be ke. Wow! Good. Hai, dai. Oh! That was quite impressive. Yes. Kazan hilou kamau zan guay. Name, please, name. La hi mi ta Karim, kazan Karim. Karim, Karim, Karim. Karim the tau, tau puang. Hun palou kamei tu khuni, dat palou kamei tu khuni, kapuang palou kamei tu khuni. Acha, nap dat nimei tu na ren dat sa ma thu, tape sa na nai kana swan. Measuring tape was little short, or hence we bring up into some levels and measuring. Zan salou rey rap rap ti kai oi. Taw a khat phai dat pan the. Warming up. Wow! Wa de, wa de. Ai, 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 ai. Pachina phailou the, thank you the. Ka lian ni how da. How gay da. No way, no way. Kham ta. Siau dat pan thi taw ha. Zan salou re. Nang zan ka salou. Wow! Su chui the. Hei katuan mak ta. Nang ni su. Nang ni su. Su kai o. Nem. Kanrai, Mister Kanrai. Wow. Katuan siau tang ning e. Brother Cham Cham, sw ban the taw a. Sui di e. Taw e pastor kadimna demo ti bam tuang e. Bam ni de. As, Mister Chucky, MD. Hei nrok ding khou sui mi khat the. Phai tuanlou di gay. The function chairman, no, function secretary, as well as the general secretary of Rongmei Forum Delhi, Mister Huayney Guang dat pan. Hey! Hey! Dak tong tu. Oza Sinsuilung. Ta. Sui nang ni zauc mai la do, na lang la riu. Kandi tan kai tap ni. Oza sw puni. Hai thei! Wow! Philip, Sir Philip. Dat pan the tau hei. Kaning o. Yau! Nu de. Nu de, nu de. Gan sun tan mai de. Oh, Sir Remo pat the, the chief. Ai tai mau ding. Please. Let's ban hu, ban hu. Yo, President Sahab ko. CBK tuang kapi e kamei hei. Hau! Sasui de, sasui de. Gan ling ting. Yes! Pastor Thomas. CBC tuang Pastor community. Pastor kaning o. Sui the. Liam de. Sui ding e. Tau tuang thu bammei tu kathei thu de, zauc lo. Ding thei bam ya. Wow! Sei ganv ngai, ganv na kazauh bammei guay, san ngaimei nunc ni. Hei ha, kabau su rey the. That happened here. That was just a trial. So kayo. Oh. Yo! Nu ding e. Yes, yes. Nu ding e. Brother Thuan. Tau sw pan the. Wow, nu ding e. Pu du liang lou, pu ta ti phai ka ho. Phai pan de. Zan, Zan. Kingson, Mister. Oh, nu e. Ngan kulong. Vice President. Break, break. Muffler ngan de. Muffler la la teu. Muffler daga. Nu di hei. Muffler gan di ne bhai. Hei gan te, hei gan te. Disqualify. Kumna nang pha kha. Ngan kulo. Pastor ngan kulo. Ngan kulo. Ngan kulo. Sa tu ya, da tu. Kandih ram khou. Tau ai record laloumei de karana katuang record break sw khang try sw puni. Kaning tio. Takuilou ti de wa. Hui! Oh! Nu ding e. Break sw e. Ye, mang. That thing, Oh, gu thau tabui tuang da. Resi de. Kilo zu dau suni. Ye, sui ye. Khamba ta sw dat puni taw a. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ, ꯀꯦꯟꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ Nu de, nu de. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤ ꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯐꯔꯦ ꯍꯣ, ꯅꯪ ꯐꯔꯦ ꯍꯣ꯫ Brother Zangdem ni siau ni la ni tu. सबको नहीं जानता। जय जवान। Nu de. वो तेरा भैया। हट, हट। Kaning kana khou nang ta. Hei the! Thei tre na mo. Lailung khou. Lailung. Lailung khou ta tuang kha. Ding the. Kau mai. Mai neng, mai neng, mai neng tan diam de. Si zat tre. Oi kha. Kau mai tre. Khat bam mai, khat bam mai. De, tau phei pat the. Phai tu, phai tu, phai tu, pat tho. Sui the. The inspection is going on now. Nai ta di na cho. Di sen ai ni ka. Nang di sen ka singer ta. Oh. Pa thu kum tia. Nam di sen. Di sen. Akai Ruangmei ding khou. Singer khat thu. Phai tang de, zang na tho. Pum ta kaning o. Oh! No, ra ra tha pat the. Ai the ni, na kadan suan kau e ho. Kei mang lo ho. Te song i ko. I ko. Mike, the closer. Hey! Hi! RPD, RCPD rui, Sengsen ngai ta kai guang tina. Kampong phai kiam buki, kumei pu karin rui, phai hian lou tina, Kampong Sengsen ngai ni bui. Kumei pu karin ra gay gay mai. Meic gay ni kanmei pu swna lungc bam ni tho. Sui the, sui the. Aniu meipui nunc le twna kadi bam e. Aniu, aniu phan bu ni e. Aniu phan bu ni e. Sua, sua. Pastor nang tuang line ti sa the. Na. Suma kani. Acha. Oh, acha. Pastor ni na de. Asai thu. Mamai. Game sports song. Next talk. Hui, hui, oh, the, the. Hui, kau lou kan ni thai ni kalung ba ta ne. Meipu guay tei hui, kau lou tho. Ngai, lamai. Hello, hello, check. Mei lakmei tuang in charge pou, MT Panmei, khatni pou, pou ni Panmei, mei tei ready swlou bam tho. Mi tuang hui hei kau dui lak tui tei, mei guay namei, mi tuang kalung hui guan lana, aniu tuang program hei mathang ta kai la puni the. Pou, LC khou Panmei, khatni pou, pou ni Panmei, mei tei rui na chamdalou pu tho. Mei lakmei, making of new fire. Ta kai puni the. Kapaeng kazaeng bammei guay ni, mei guay namei khou dungc bam tho. Bam siam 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 bam the, program committee rui na, aniu tuang ganv ai tuang first session hei. Events kathumh ta kai the, mathang bam ta kai the, sw khou. Outdoor activity hei luai the, kum tinang khamhmei tuang huay kau lana. Tau hei. Aniu tuang indoor activities, hall lung khou gut dat puni the, kum tinang khamhmei huay kau bam tuang thin tau hei. Nu e, tau mei huay nu e. Ai, tere huay kan. Consideration. Ai, king lo. Si khang lo. Si, ai, han. Nang nai tui. Nang nai ta continue kau lo na, tabui sung tun nai. Kau repeat, repeat lo. Meic guayna tei gut gaylou dat pu tho. Puan lung khou. Ata thu aniu guay mei lapmei nai puni. Making of New Fire. Pou Elfie Panmei and Pou Pauning Panmei rui laplou ni. Hello, check. Mei lapmei, making of sacred fire. Mi hei mei kasiamhmei. Thing rap mak ge thei, pey tang khiat lana thut laki. Mi tei ruina mei sw patmei. Na mi tuang symbol hei, aniu tuang tradition khou peyna reydau ruina sw guangmei the. Kumna reydau thu Sabuan guay ruina guang lana mi tuang mei hei kasiamhlou laki kailuang kailuang khou, kaikhun kaikhun khou kaniw ruina tisuang thaulou e mei hei kumna taw aniu guayna khou lialou puni Pou Elfie Panmei khatni Pou Pauning Panmei kanei ruina mi tuang mei hei tithaulou puni the. Nang nai rui ready swlou the thu guanglou nuh the. Okay. Volunteers guay khou zaeng guaylou ni e, mi tuang mei lapmei tuang hei taanc pat khou di tu ni khou, kagi naimei materials guay tei ni ruina zauc silou kham pu. Tau hei. Okay. Mi mei lapmei hei luai rap tu the masei guayna ruina tingthauna Rongmei anthem tei aniu meic guayna swan chamlou puni. Kumna mi tei luai thei Rongmei cultural dance, Children of Northeast Place, Rongmei Society, Burari, Delhi. Nangniw tei chamdalouna bam tho, aniu Rongmei anthem thu luai nungc kani de. Luai rap tu thei dance tei nangniw tuang kawaymei dance tei lialou tho. Mi tang khou next Ganngai greetings. Pou Timkulung Pamei, convener, Ganngai 2024, Delhi NCR, Sports and Cultural Secretary, RPD. Mei ruina guang laalou puni. Mi tei luai dat kani thei special song nai e, Pou Silas Panmei kakhou rui kingtow samlou puni. Mi tei luai lana Khuaiguna lam twna kawaymei lam, Rongmei Women Cultural Dance Troupe, RWCDT, ni ruina guangna Khuaiguna lam hei lialou puni meic guayna khang. Mi tei luai kani thei meic guayna pazeihmei nai e, mi tei pazeih cham laki Ganngai feast, meic guayna tuaymei namganv volunteers guay rui kasiamhloumei tei tu cham puni the. Tau thu mei lapmei tuang taanv hei taanc thau puni the. Pou Elfie Panmei, Pou Pauning Panmei kanei ruina lialou puni. Meic guayna mei mei tei suang thauna kakhou pat the, tu the bang daina daplou kho. Rongmei cultural dance khou kazauhlou nimei guayna tei alau guayna ramh makna, puipu guay ni, lusuanlou nimei, kalamlou nimei, participants kaguayna tei ready swna bam tho. Mi tuang mei lam hei luaina, aniu Rongmei anthem luai rap pui, aniu tuang Rongmei cultural dance tei nangniw pana lialou pu tho. Kaganv hei aniu nianmei na khou na zaeng khou ruina sinsw suina sinswlou kho, nangniw guay ruina ready sw suina suilou. Thay pat ni tuang the. Kaguayna mei zauc suina zauclou kho, mei loumei tuang activity hei, aniu tuang culture, aniu tuang tradition khou kai karu mei tuang. Kanian rui nian pat puni the. Hello. Rongmei cultural dance nimei lam nunc guay tei thei khou backstage khou ta gunglou ku tho. Alam sam numei oja ta ni backstage khou ta gunglou ku tho zenlouna. अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ। Mei lam mei how mak khe ta paro. Mei hei lamna bam the. Kaguayna zauc suina zauclou tho. Mei kakhou thuk twna mei pat the, tw the kaguayna, neihla baanv huna hulou kho. Sw bam the. Hei ram nam. Pat the, pat the, kakhou how ding the. Pat zai kan the, mei hei. Rey dau thu, match box ram ki tei makhiat thing bangmei ganv khou thu. Mi thiak khou ruina mei sa ra tuang the, meic guayna zauc suina zauclou tho. Ni pupouc kin khou tabui thiak swna mei khou tuang cho, meic guayna zauc suina zauclou pu tho. Thuanc ku e, encourage swna baanv hiulou bam guay tei ni. Mei hei thau puni the, som thau puni the. Kakhou gei khit khit pat the. Mei pat ding the, meic guayna mei baanv daina ta pou tho. Sui ding the, thuanc ku the, pou Elfie Panmei, mei pou Pouming Panmei nang nai ruina suina som kan khou thuanc ku the. Okay. Volunteers guay ruina mei tei zauc sin swlou khou. Meic guayna ta gaymei tingzin. Swna hak e Rongmei gay hak guang mak kum de, gaymei tingzin. Gaymei tingzin. Neihlamei ganv ngai. Neihlamei ganv ngai. Rongmei Phuam Delhi RPD khatni Rongmei Chamna Phuam Delhi RCPD rui laengmei luan kanei tangmei tuang ganv ngai Delhi and NCR 2024 khou maansei kaguayna tu thuanc riu e. Asei kum tuang theme ram e the latdyn hei, Our Culture, Our Identity, The Importance of Culture mei latdyn bam khou the. Nangniw tuang taanv sinmei azuh nai bam sini, mi tuang program khang rui twna guangloumei maansei kaguayna tu thuanc kumei ndauhmei tuang the. Mi rui lianmei thu Rongmei zat ta mpeyna nzian kun e khatni ningkung kadanna bam e twmei lian tuang the. Kumna aniu tuang Rongmei tuang costume attires lam ka the, hawai kanmei traditional puan piu piu guangmei ganv khou adi hawai kan tu cho. Kumna introduce lou ni e, azanc hei Gaysumrei Panmei, duimei khou Suamna kaulou nuh the, ai Puiluan Kambiron Village, Heipou Jadonang ram khoumei the, nang sei kum ganv ngai 2024 khou hei compere khat swlou ni the. Kumna azanc ruina Lu Jesia Gamei twna kau e, ai ruina Thaluan rammei the. Ganv ngai twmei lam khou katina briefly salou ni e, mathangc kei mak khou, aniu tuang invitee rui ni sachuna salou pung e. Ganv ngai twna samei hei, Rongmei, Kabui, Assam, Manipur and Nagaland khou lungcna bammei guay tuang dailiangmei khou ngai the. Kumna Chakan Ganv Ngai twna ni kau e. Kumna mi ti hei Post Harvest Festival twna ni kau e. Lau tai luaimei ganv khou granaries duang khou napsam khatni bilou padikmei tang neihlana kailuangmei zaeng thaek lana zaeng panguh charuk ngaimei khum ngai the. Kummei tiki aniu thu sei tingmik kapaek mazai lungc khou luai kei karam puni. Kumna mi ngai lungc khou hei kamung asaekc paeng pare taw aniu how kan e, huay gamhmei, kauhmei, procession or harmonic shouting, mei lapmei, making of sacred fire, kumna palup talihmei kamung azuh taw how kanmei, tawpuang phaymei, shot put, khatni danv chammei, long jump. Mi khou tei ganv kapum tatmei, kaphey lapmei khatni kapaeng kan tatmei ta zauc e. Kumna kala daw ni salou kan e, mi event tuang unique feature akhat nai e twmei thu, ngam pat patmei chabuan tei ruina, kaniw swan la mak laki kaniw ruina tii dat han tuang khat ganv thai guay khatni community members guay ta nap kau ki laki, kumna sw e twna sa e, mpeyna gaymei tradition e, tiki sei thu swan ba kan he, guayna gaymei bau the mi ta. Kaganv theilayna kalai ni kalai guang nimna bam the. Kumna program hei takei mak khou, mathangc takei dat mak khou disclaimer kamei notice sek tiilou ni e. Washroom hei stage thei khou mi thangc nai e, thow kummei piulou nimei ruina washroom khou tei patlou nuh the. Kumna program hei kahaw khou ruina luaimei ganv mei guayna bam sina bamlou khou twna zaenghuaylou nimei tuang the. Taw thumei guaynamei Rongmei anthem khang tei ready swlou e ti the. Okay. Okay. Corrections lou ni e, khou naimei hei gents, oh, ladies ni. Ladies tuang washroom the, kumna gents tuang ngai nai the. Aniu tuang bai bia thu gents tuang nai the. Gay the, Rongmei anthem tei ready swlou e ti the, meic guaynamei ding thauna, nchamlou ro khou. Thangc ku the, meic guayna dungc kailou ta pu tho. Kumna taw thu aniu guay Rongmei cultural show tei zauc puni. Rongmei, sorry, Rongmei cultural dance. Children of Northeast Place, Rongmei Society, Burari, Delhi, tu swlou puni. Meic guaynamei thuanc riuloumei swna baanv daina daplou khou. Singer guay tei how padinglou patho sialouna. Singer guay ta. Burari khou youth guay, kala lu suan sam kummei guay tini guanglou pu tho. Thei khou, khamei lou pu tho, thona gaymei na. Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu lam, kapum than tuang, kapum than tuang, ai ding e, ai ding e, nau na chu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu lam, kapum than tuang, kapum than tuang, gay ding e, gay ding e, nau na chu, nau na chu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu lam, pum than tuang, pum than tuang, gay ding e, gay ding e, nau na chu, nau na chu, Ruangmei guay thu, hei de, hei de, Ruangmei guay thu lam, hei de, hei de, hei de, pum than tuang, pum than tuang, gay ding e, gay ding e, nau na chu, nau na chu, gay the, how gay the, how gay the, how gay the. Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu lam, than tuang, pum than tuang, gay ding e, gay ding e, nau na chu, nau na chu, Ruangmei guay thu, hei de, Ruangmei guay thu lam, gay the, how gay the, how gay the, how gay the. Gay ding e, gay ding e, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, theilou e, theilou e, theilou e, theilou e. Gay ding e, gay ding e, gay ding e. Nau na chu, nau na chu, nau na chu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, nau na lam, Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, pum than tuang, pum than tuang, gay ding e, gay ding e, nau na chu, nau na chu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu, Ruangmei guay thu lam, Ruangmei guay thu lam, pum than tuang, pum than tuang, Thank you. Hawai ding ni. Meic guayna hawai thu tu bam datna taplou ta kho. Sik ding e, Children of Northeast Place, Rongmei Society, Burari, Delhi. Alau guayna ramh mana, puipu guayna suan suina suanna hawai kanmei nang tuang dance lialoumei guayna ta baina daina thunc ku the. I would like to welcome all our non-Rongmei friends who are here among our midst. Your presence is much appreciated. I believe that we'll have a blessed time together. And don't miss out the special Ganv Ngai feast prepared by the committee. We'll have a good time as the evening progress. Tau thu mathang khou takei dat puni the, Ganv Ngai greetings, Pou Dinkulung Pamei, convener, Ganv Ngai 24, Delhi NCR, Sports and Cultural Secretary, RPD. Kamei rui na guang laloumei sw kan ni tho. Happy Ganv Ngai. Nzianmei khatni chakhwang champou swmei, Chairman, RPD, President, RCPD, Executive Members, Advisors, Pastors, Officers, khatni gansu ganthau swmei pui apu, marup mariang, kana nunc, sei tingzin, tingsei tau khou thu chu hak mak ge tiki, chumei ganv khou meic guay tei pui ngai ngai khang ta, guangloumei khang ta, riang thau, daina thunc ku the. Kumna sei Delhi khou Ganv Ngai ngai khang guang bammei guay khou, aniu ngai chuina ngai khang twna, khalou bammei kaguay, akhatni aniu guay tuang Ganv Ngai hei, aniu guay tuang culture, tradition and custom ta preserve sw kho twna guang bammei kaguay tei daina thunc ku the. Kumna sei aniu Ganv Ngai khang guang bammei guay tei, guay khou request katin swlou la ni e, sa ta aniu guay ngai chui ngai khou kumna, kapang kazang talou mak nga khatni, tuzang bana, society khou locality khou disturbance mak khang aniu guay ngai chuina ngai khou kum kariak nam tuang the. Kumna, on behalf of Ganv Ngai committee, I extend warm welcome to all who are present here. We gather here to celebrate the Ganv Ngai post harvesting festival of Rongmei. We organize this festival to preserve Rongmei identity and culture. I am so thankful for extending your help in many ways to make this festival grand success. And I appreciate your time here. Let us celebrate Ganv Ngai with its spirit without indulging in the activities that may disturb social harmony. Thank you all. Happy Ganv Ngai to all. Thank you. Hello, hello, hello. Thungc ku the. Atau thu aniu lu king gaymei lu, king tow, king cham da khou, Pou Silas Panmei rui. A renowned gospel artist, he made waves with the 2004 release of Zang Lily, a Rongmei gospel video album, and in 2017 he showcased his versatility with the original album Kang Kathan. And soon he will also be releasing a new collection of wedding and bridal blessing send-off songs. Amun. Hello. Ran kha di tu. Mei guay ta, lamei Ganv Ngai. Sw gay dai, rey rey bam kum sau. Chakan papu kazi e, tingpu kau kham kandih tin tau how lana. Kazi e. Mi lu hei na khat ting se. Hei khat ting zin ram reng khou, ai rui dum bam pu ki. Ta pakhwan ni, ni rin rin na, ni ma pui, suang how gaymei pui. Nang hei alung tuang mun puang e, hei rui ngui lengmei e. Nang hei apanpi tang di the, akhatna sw di khou ziangmei le. Apam khou guangna sa e, zemei le tat di khou. Nang thang di the, apanpi hei, panpi nai, sa nang dang bam ni. Nang hei alung tuang mun puang e, lengmei e. Nang hei apanpi thang di the, akhatna sw di khou ziangmei le. Nang hei apanpi thang di the, akhatna sw di khou ziangmei le. Okay. Lu kanei na khang de. Ding bam zai. Ai kumna, next song hei kum bo tiki. Mi lu hi mak ganv khou. Ta wedding tu khou, ai kumna kasiamna bam lung khou. Thowkumhmei, nowpu nowna, ringa ringa, nzianna bammei le, mi thei thei tammei le twna, bam lung khou tei, aniu na nzian the twna, baanv khatna kha sinlou lana, mi thei, baanv runlou lana sw bammei tei, hei tuang saki tei bam dina bam khou twmei tuang khou, tiiloumei tuang e. Amunbui, ningtow bam e. Amunbui nang ta, alung nang guay, alung khou bam e, nang ram ni, alung ti kinglou, lungzingmei guay, maan ngam kan the. Asei ding ni, nang le bam samna, lariang sw e, mei ma thiu ma khou, nang gay le ni, o ai zeliangmei, panty nai sa, nang kazian bam ni, o ai rui ma swnmei guay, asei ai rui ariu the, karim gay liangmei mu, thang ringmei gay liangmei mu. na pi khwan rap he. Amun pu nang ta, kaganv kathui, alung khou bam e, nang ram nui rui, karimei tikinglou, lungzingmei guay, mai ngam kan the. Asei ni, nang baan silana, larian sw e, amun pui nang ta, nang ram nui rui, lungzingmei tikinglou, zian bam ni the, panty nai sa nang ta, o ai rui maswnmei guay, asei ai rui ariu the, karim gay liangmei mun, hang ringmei gay liangmei mun, panty naimei kaguay hei nang le lungsam bam ni. Thank you, the. Thank you, the. Lu sansuiloumei zaeng khou khatni tiking pian ren renloumei khang ta. And before we continue our program, I would like to thank our co-sponsors, Faith Hill Biotech, Riammei Hair and Beauty, Malangmei Brothers, United Builders India, Mahesh Sharma, Greenland Associates, and all of our well-wishers. We would like to thank you all, and because of you, we were able to celebrate Gaanvngai 2024 with such ease. Gay the. Thank you ring hei, tau tuang lu tei kingai ni, kingai bo. Kingai ding ni. Tau tuang zuk khou, meic rammei lu cover rammei ta sw bammei zuk khou, katuang original song swna lyrics gaymei swlou kanmei ta daina thank you the. Katuang lyrics khou latkaeng khatna kahi towmei nai. Nang ram nui rui zingmei tikimlou e. Wow. Koi tip a. Sei dau viral ta bammei status khat nai cho. Nang rui zingbangc ta kala ne twna samei ta ai lwmlou kan tuang e. Na sa e tu e. Hei tuang line khou tat mai na. Mpeyna gay ring e. Phuak sui e lu hei. Kathang mathang khou ni sw chuyna swlou dat pu o, lu gay gaymei phuaklou dat pu o, na karialou tuang the. Gay the tau thu Khuaiguna lam. Meic guayna zauc chamlou ra khou. Women, Rongmei Women Cultural Dance Troupe. Kaniw guayna ready swlou e thei. Stage khou hei pana lamlou pu tho. Kumna Khuaiguna lam, The Bee Dance twmei lam khou tina salou ni e. The Bee Dance, Khuaiguna lam. The folk dance is a Rongmei Naga dance of Manipur. Their dances are noted for vigorous footwork, sharp, clean, and graceful movement of the body. The bee fly to the hillside to collect honey from the flowers. Oh, the bee, come out with your sweetheart and dance sound and round. This dance is usually performed in very special occasion like Gaanvngai, like today, Tarang Balumei, and ritual ceremony. Samdana bam the. Meic guayna mei baan daina hiulou khou, kaniw ta riuloumei swna, Rongmei Women Cultural Dance Troupe, kaniw guayna hawaimei tuang Khuaiguna lammei lelou puni the. Good the, hawaimei dance hei lialou nimei dancers guay guna bam the. Zaeng do bau kai bung e. Mi tuang dance hei luai rap e the thu pazeihmei nai the. First session thu luai puni the, pazeihmei tei luailou lana meic guayna ganv ngai feast tei tu cham puni the. Kabam bai baina bammei guay ni meic guayna mei guanglou do, ganv ngai feast hei meic guayna ngai hei ngai chamlou lana, mi tuang first session hei luailou lana nap tu tang e the, second session khou meic guayna hall khou gulou dat khang zaeng guay tuang the. Thank you. Chu chui ding the. Hawai ri, hawai bo. Hawai ri ni. Hawai e, hawai e. Lat khana sa thalou ni e, kalam bammei guay de, meipui sin di de, confusion talou riu. Sam ni color tang ding e, kathiak kathiak how e. Kumna kaniw ni peyna ryanra za de khou kaina se thu tat palap bam the. Kumna nungai liangmei thu comments kaniw rana ni di da zut. Hawai e, hawai e, swchui e, swchui e, last khou theilou da di. Theilou the, theilou the. Nungai ding e, peyna swchui the. Rongmei Women Cultural Dance Troupe, nangniw guay ruina khuaiguna lam, aniu tuang culture, aniu tuang identity peyna hawai kanmei ta lian paloumei ta thunc ku the. Aniu kakhan zauc khou, aniu tuang identity ram ge the culture hei tabui khou rui lian khou cho tei tei thu, aniu tuang pheyban, aniu tuang khumngai, aniu tuang taektw, khatni aniu tuang phubang, ni guay hei rui aniu tuang culture lian khang e kumna. Mi kumhmei hei ngak khou khatni celebrate sw khou twna sei guang bam tuang the, daina thunc ku the. Kumna taw aniu short speech on the theme, Pou, aniu sw khang swmei Pou Lucas L Kamsuan, CSS Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Ministry of Finance, Government of India, kamei ruina laalou puni. Gaymei tingzin. A very good evening to each and every one of you. Hei tuang bam khou, Gaanvngai 2024, Delhi and NCR khou ngai khang guanglou bammei maansei kaguayna ta, adaek khang ruina neihlamei Gaanvngai hei riu tuang e. Kumna program ruina sa e short speech. Second session khang lou tuang e, tiki ai ruina first session khou salou khap kan the twna request sw tina, conference rui ni nuhlou the, program committee biak khang rui ni nuhlou the, hei khang tei daina thungc ku e. Akhou tiilou bammei theme hei, our culture, our identity, the importance of culture. Aniu ruina lam azu how gay kanmei, lu azu king gay kanmei, khatni program first session khou tei, huay kawmei, meic lapmei, taw phaymei, danv chammei, kaguayna tei aniu rui howloumei tang khou, aniu tuang culture hei, aniu tuang identity khang, katuang importance tabui cho twmei tei sa kaluai dat khang nai mak khe twna ai laalou e. Kumna hei ru khou tei kasai sa haplou nuhmei thu, aniu tuang identity ti hei tabui sw e thei, aniu tuang identity thay bo, how bo. Charai charai sw e thei individual level khou, khatni aniu as a community, what defines identity, what defines our culture? Reyliangmei khou aniu rui thay e, aniu sa bammei lat hei the, the language we speak. Aniu Ruang lat sa the, hei aniu lat the, hei aniu tuang identity the. Kailuang bai baina lungc guangpui thei lana, ting tingkum sing sing lungc guangmei thei lana, aniu khou lat ramsa hei kati tina bai bam nuh e, pronunciation bai bam nuh e, diction bai bam nuh e. Khatni aniu ruina samei lat ti hei tabui cho twmei, maybe slangs kummei, kailuang kailuang khou bai ngam ta nai nuh e. Aniu English khou ni kumna nai bam de. Language is one of the identity of our culture. But as every other language, the Rongmei languages would have slight variations from village to village, area to area, as we have been living in this planet for thousands of years. So also the English language. The Americans say we speak the best language. The Britishers say we speak the true language. And the Australians, they do claim that they speak the best and the correct language. And so to the New Zealanders. Since even a global language has so many variations, there is no surprise that the Rongmei people living in four states of the Northeast India speak maybe with slight variations. Kumna aniu lat hei akhatna sa kasam rap rapna sa mak ge twmei hei issue ram mak ge language khou. Kumna aniu Ruangmei anthem khou ta suang kan e. Aniu India tuang North East khou bam e. Duila kan hei kakhou lungc e twna suang bam e. Chum e. Tiki asei aniu Delhi khou, NCR khou, Faridabad khou, Gurgaon khou lungc bam e. Aniu guay ni Ruangmei de. Kum tina aniu tuang anthem hei, vision hei, local living, global thinking. Aniu tu both global living and global thinking khou ni guang puni. Aniu hei lungcsaih pat the, lungc ni lungcsaih pat puni di hei. US khou ni bam the, baihmei country azuh khou ni bam the. Khou tei ni kakum kaganv thei layna ganv ngai hei ngai khang puni twna kumna lwm e. Lat mathangc khou tho tabui, tuan rai, pheybaanv. Aniu nuh bammei tuang puan na, hei aniu culture di tuang e. Gaymei nunc na phey ngau baanv puni. Tumei nunc na suai bammei phey suai tei, phey ngau phey suai, lamzin phey suai, rengdai phey suai, thang gay kamei phey suai nai e. Taw thu aniu modern age khou fashion designers nunc na gang lana aniu tuang puan rai hei, necktie ni ai nuh bammei aniu tuang Ruangmei tuang necktie the a. Jackets ni nai the, kathiak kathiak ni piu guang puni de the. Kumna aniu puan rai hei ni kaganv kalaimei thei lana kalai gang e. Tiki aniu puan rai rui na ni aniu hei tabui za zo twmei sin tuang e. Kumna khou waistcoat, aniu Nagamei tuang, kani Ruangmei tuang, kani baihmei tuang waistcoat ni maansei nunc guay rui na kumna zian ni tiilouna ai kathak thak office khou nuh guang e, kaniw rui than e. Asei tuang puan ra tu how gay e. Hei aniu tuang tribalmei tuang waistcoat nunc the twna kumna explain lou e. Kumna aniu puan rai naimei ni khuang gang e, rey khou piu gangmei tuang, rey khou dak gangmei tuang phey ra makmei mix and match. Taw thu color ni rey khou thu basic colors nai khwang e, pheybaanv ya, ke taw thu variants nai gay the color ha. Kumna kaniw guay rui na dualamei puan rai tei ni aniu azuh how guang puni, nai ni nai guang puni de, hei tei ni encourage lou khang nai e. Kathumhmei khou aniu tuang lu, lu lat twna kumna tat kada e, tiki aniu lu swna ni kumna lu azuh suan gay kan the. Lu hei makhang gayna nai e. Katuang katuang occasion theilayna aniu kangai theilayna, kamung theilayna lu lat nai e, lam lu nai e. Ganvthau nunc guay rui na lau, duang zauc twmei ganv khou maza lu twna ni nai e. Twna gaanv rui na khat khat ta zianna la lana ramluat lu twmei ni nai e. Gaanv kapum gay gaymei rui na zingbangc thangc kailuang ta ngaek lana kairuang ruan lu twna swan ta bammei ni nai e. Kumna na than puan khou, kailuang khou na kathan, Maansei kathan, aniu tuang members pang khou kathan guangmei ganv khou, na than thu twna ni swan e. Kumna kalam kalam thei lana kalu kalat kumna swan gang e. Lu ruang twmei ni ai sw guang e lau swna, lu phay twmei ni swan gang e. Kumna karan karan na ruina, damsuina damcloumei ra lu kaniw. Kaniw lu tei kumna kaza kaza ni kumna swan guang e, hei tei aniu tuang culture the. Padeihmei khou lamhmei kalam. Khuiguna lam aniu ruina how kan the, adih how gay tu cho. Kumna lamhmei hei kalam gayna baih baihmei tuang lam nai e. Rengdai lam nai e. Kit lam nai e. Cricket lam, cricket twna English lam hei kit tei. Mou lam twna nai e. Dingrial lam twna nai e. Hei ai sa bammei hei lam kaguayna ta cover sw e tw tuang ram mak ge, ai rui thaymei kasei kumna share sw bammei tuang de. Kumna lam ruina aniu tuang hiak, aniu tuang culture, aniu tuang identity din din e. Mpeyna neihla e, alau azu ruina how e stage khou guang lana lam lana baanv baeng lana kapin lana lamna kasak bammei tei howloumei ganv khou. Kumna aniu gaanvmei nunc ruina thu baeng sakhu sina lam e. Tumei nunc ruina baanv baengna lam e. Hei tu aniu program khou ni lou e, Sendai lam twna ni nai e. Sendai kaina lammei lam ni nai e. Hei lam guay tw ruina aniu tuang culture, aniu tuang identity kinsin tuang tuang e. Pangu swmei khou aniu tuang taektw, aniu tuang kumna taektw bo. Nei kha nunc luan ai asai bung le kumna pri ra khou kumna kamei saloumei nai. Aniu Ruangmei ruina rey khou rui tu guang bammei hei Gankhiang Khui. Hei a rey khou rui tu guang e tu e. Khui kaza, kaza, kaza ni nai de babaihmei. Kumna aniu taektw tu guangmei hei kalam akhat sa bu khou hei, Tingsei khou tu guangmei, Chakang khou tu guangmei, kumna ki tun khou tumei nap ganv, tu kazimei, tu gaymei nap ganv azuh ni nai e. Kumna aniu English khou sa tei thu, grandmother's recipe, mei tuang aniu Kummei tuang khou ni nap ganv tu a gaymei azuh nai e. Mei tei ni aniu kumna sadana taw thu suang thaymei nunc ruina YouTube khou kumna pat kulou nuh de. Hei aniu Ruangmei tuang nap ganv the, aniu Ruangmei tuang tam ram kani the twna. Kanina pat kulou ti thu gang damei generation azuh ni kumna kaniw ni thay puni. Kum damei tang khou aniu tuang identity, aniu tuang culture hei, aniu tuang kariak, sabriak. Sabriak guay hei aniu kathan kasiam di mak tuang thu pupouc sabriak twna sa pan the. Tiki thowkumhmei ruina pupouc sabriak twmei sumei ganv khou hei aniu rey khou saengthau dei thau makmei ganv khou, kumna ki tei development progress nai thuy makmei ganv khou tuang sabriak twni ni khan nuh e. Taw thu aniu tuang IT mpeyna develop sw the, artificial intelligence gang the, deep machines learning gang the, robotics gang the, 5G gang the, hei tang rui tabui gang ta puni thay mak ge. Kum ti tuang thu, kai pupouc sabriak gangmei tuang le, taw taw tuang aniu modern age khou tu kumna zai di sw nai, tu kumna combine sw nai twmei khou aniu khou challenge khat nai puni. Kummei tiki kaniw ruina aniu khang dinclou bammei sabriak, manners, social behavior, family relationships, authority exercise swmei khatni observe swmei, galau nunc ngam ganv thau khatni na chamloumei, passing down the art of living, the art of excellence, the art of achieving. Aniu hei bangtan hiliamna lung khang, maku banru banna lung khang, taraeng kai swna lung khang, tunai zangnaimei kai swna lung khang, sialan gat makna lung khang, twmei tuang suaihiam a, aniu pupouc kin khou rui aniu khang tii key bammei tuang the. Hei tuang chapriak gaymei suaihiam kaguay ni, taw taw aniu lungc bammei khang ni kage nai e, twmei share swlou ni tuang e. Kumna aniu pupouc chapriak khou, kasaek, gangtang makmei, khatni aniu khang gaylang makmei, taektw khou rui singmei, latsa khou rui singmei, lusuang khou rui singmei, hei ti thu kumna pat pat nina de. Aniu pang khou sini pheyban nai gay bu khou, aniu rui na piu ni thuy makmei pheyban ti thu kumna aniu ganv pat de. Aniu mha khou tu zangmei gayna nai bu khou, aniu rui na tu zihmei na ganv ti thu kumna tu mang galou de. Aniu rui tu nimei, gay bumei tei kumna aniu laa guang de. Mei tuang progress kena aniu tuang social, aniu tuang identity le culture khou katuang part and parcel the. Evolution and progress and development is a very essential part of our culture and identity. It is not something fixed. It is not something that is done all, seen all, been all. No, it is ever evolving with the changing of times. But the essence of our identity and our culture remains unchanged. No matter at what time or at what age we live, as Rongmeis, the identity and culture will continue. Kumna ta aniu zanc khou ni nai the, aniu tuang culture identity hei. Sarai swna sa bo, ganv khat rui na zanc tabui kau bo, tu kumna zanc ni sa tu the, hei hei, hei hei. Hei kakai kaikhwang tu kummei so. Tau sam example khou. Hei Pastor Thomas Kamei twna bam the ya. Kakai kaikhwang the. Libby Thaymei twna bam the. Benjamin Pamei, hei abung hei ya kazanc kaikhwang the. Reverend Doctor Kadimap Gangmei. What I mean to say is, in the name itself, individually, we identify normally our clan and the name. But this is also changing. It is changing. Some people stop writing their clans. It's okay. Some people start adopting Hollywood names, even if we are Rongmeis. Fine, it's okay, it's acceptable. So how do we reconcile, or how do we match, or how do we take along people from our community in different parts of the world, influenced by various different cultures? Aniu e kum tei tu kumna takei da nai. Aniu takei nimei tuang program, aniu lungc kei nimei tuang, aniu tu zat tuang swna mei hei tu kum khou tu, thau kummei rui na, zanc hei kaikhwang lou mak khe, azanc sin, Lucas L Kamswan, that's my name. Azanc tu khou Kamswan sa mak ge tha, Lucas twna sa ta, Lucas tu thau rammei sw ni, tabui zat sw ni. But people who are Christians, they will know Lucas. Okay, Lucas must be a Christian. It is also an identity. Tabui la re identity khat sin e. Kumna thanna sai the zanc khou rui ni, azanc ni kumna Ruangmei zanc than di thiangmei ram mak ge. Kaikhwang zanc na de ai la kummei Lucas L Kamswan tabui la de. Kumna L hei tabui khang cho twna ni kasaek thanmei nai. Ni L twmei tu tabui khang cho. Ai tu Manipur khou puan gang di tuang tho. Ai puan nimei gang khou apu hei peyna kakhang sina hospital khou bam e. Meic ganv khou ta kakhou ti thayloumei nang na na puan bo khou. Gaymei puan ni the Laikon Singh twna thuan o. It's a Manipuri name. Laikon Singh, that's my name, it's a Manipuri name. Kum de ti thu atuang identity thu tabui, ai Manipurmei e. Azanc, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟ ꯁꯤꯡ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤ꯫ Ni hei identity akhat e sap la re. Kummei zanc kena identity swna phung e tiki aniu Ruangmei na nunc na zu ni Ruangmei zanc swlou ti makna kamei hei Ruangmei e twmei zanc na samei ganv khou thay mak bam nuh e. Kum tina aniu taw ta kei nimei tuang progress ganv khou thu, aniu tuang identity hei kage nai e, aniu tuang culture hei kage nai e. Kumna saengthau de thaumei theilayna aniu tuang progress kandih baih baih thu ni lungc gangmei theilayna aniu tuang culture tu kumna, aniu identity khatni culture hei tu kumna propagate sw khou tu, tu kumna preserve sw khou tu, reymei khou aniu tu kumna practice sw khou tu twmei kage nai puni. Asei aniu rui na lam kei kamei guay, sa kei kamei, huay kaw kei kamei azu tei aniu kathay bam tuang e. First we practice. When we continue to practice, then we preserve it. We have it. We can revisit anytime we want. Hei tang tei, then we can propagate. We can share with others, especially the younger generation. Ai rui puloumei ana twna pui kanei nai e, Ruanglat thay e, tiki thay suina thay mak khe. Katitinna thay e twna sa e. Hei ti kumna, galau azu, Delhi khou bammei kummei the, kapaeng kazaeng thu bammei nunc hei, Ruanglat sa suina sa ngam e na gei puni. It is the effort of the parents to continue to teach them, to encourage them to speak our language. But the challenge they have, kaniw rui na challenge sw bammei thu, once they are out of the home, kai khou rui pat kan rap twmei ganv khou thu, thow tei na kasulou nina. Kaniw kapammei guay e Ruanglat sa mak dai, kaniw oja guay e Ruanglat sa mak dai, kaniw ta phungc bammei transportation kaguayna Ruanglat khat tin sa mak dai. Thow tei na kasulou nina. Kum tu kaniw tuang thinking, kaniw tuang process, kaniw tuang kaguayna tei kumna aniu Ruanglat khou kakhan mak khe na. English khou kakhan kan the, Hindi khou kakhan kan the, Sanskrit khou kakhan bam nuh the, Spanish khou kakhan bam nuh the, French khou cham bam nunc kakhan the, Japanese kakhan tak the, Koreans kakhan tak the. Kum tei kaniw khou ni challenge daihmei khat nai. Mei nunc khou ta aniu rui na, kapui kapu swmei nunc, kapui ti kasai swmei nunc aniu rui na, tabui tuang thiak swna kaniw khou ni aniu tuang Ruangmei tuang culture identity kumna dinclou khou tu, tu kummei ta kaniw khang e evolve, kaniw tuang ta bammei tuang lifestyle khou tei khatni education system khou tei tu kummei tei aniu dinc keylou nuh bo twmei tei aniu effort tii khou twmei hei kumna ai meic guaynamei puipu swmei khatni arana ata kumna remind swlou nimei tuang the. Ai khat salou de nimei thu aniu khwang humei asei hei meic kabaimei khwang twna hu kani ni. Khwang baimei thu aniu Ruangmei pang khou thu gaymei nunc rui na gay thu bai the. Kumna khwang baimei hei makhan gayna nai e. Khuay kaw khou tini bai kan e. Khuay sanmei khou ta khwang rui na lead sw twna zay e. Lam khou khwang bai e. Khangchu khou ganglou tho twna meic kabaina khwang bai e. Hei ti kumna khwang baimei kalam khat kanei salou dat puni. Aniu pupouc ngai khou, gay ngai le kaniw thu khangchu khou luchu khou guay gayna thei key e na. Aniu thu guay zan tu gangmei de the. Tuzuangmei nunc rui thay de thu kaniw nuh hu bam ni nuh e. Tiki aniu thu guay zan tu gangmei de the. Kumna guay daw e. Guay dawmei ganv khou, daw suina daw kandiu khang, daw kasat kamhatmei mak kandiu khang, guay daw bammei ganv khou tei guay daw khwang luan twmei nai e. Khwang twna kumna bai bam puni de. Daw, daw, daw tho daw, daw, daw tho daw, daw, daw twna. Mei na kumna bai o, maansei swna puan ni ti thu zaeng ni khat thu ravbai ta dat kani de. Aniu pupouc saprek rui na sa e. Aniu hei ravbai ta kan the. Mpeyna gaymei lat re. Aniu taw thu maansei swna bam tina. Aniu maansei tuang panty hei patlou e the aniu ravbai ta dat re na. Heikumhmei ding khou tei ni khwang swna bai e. Kailuangc khou king lana, o, mei rammei khou maansei ravbai tibi za thi ni twna. Meic thei khung khwan twna ni bai e. Kumna khwang rui na ni aniu khang, aniu tuang culture khou khwang baimei hei kalam bai, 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 bai na, kumna kalam naina bai gang e twmei hei share swlou ni tuang e. Bai thaymei azu dungc bam kum e aniu tuang pang khou. Chamlou o. Bai baimei tei ni hei tuang khwang bai thay khang. Kumna maansei aniu ruang la thay makmei nunc ngai katina kumna salou lana wind up sw kani the. Duina tu salou ro katina saengmei the. With due respects to all the people, all the invitees, all the guests who do not follow the Rongmei language, I have been speaking here for the last 15, 20 minutes in my mother tongue. The gist of what I shared was on our culture and identity, that we are a very fast evolving and changing community living in different parts of the world. Initially, we come from the northeast of India. And today, being in every corner of the earth, our culture and identity is also expanding, evolving, and changing. The younger generations are having challenges, legitimately and rightly so, because they are exposed to different cultures all around. But I'm encouraging them to not forget their roots. And the rich identity of our culture is in our songs, the way we sing for various occasions, is in our dances that we perform, it is in our dress that we have befitting occasions and several ceremonial events. It is also in the very drum that we beat. It conveys a lot of meaning. It is just not a loud noise. It conveys specific meaning. And all the stages of our life, from birth to death, it is marked with specific events, cultural events in our life. So it is my encouragement to all our people, including me, to preserve, to practice, and to propagate this rich culture for many, many centuries and many thousands of years to come. Otherwise, such a beautiful culture will disappear from this face of the earth. And that will be a loss, a humongous loss to the entire humanity. Kumna peyna neihla the, ganv ngai committee ruina khang kaganv kasaek share swlou khang tiiloumei khang, khatni nangniw guay ruina dungcsuai ri ri dungcna kingloumei khang ta daihna thungc ku the, sa kei sa kulou kanmei, sa tanglou makmei azuh ni nai khang e, ki duina na salou o tw bammei lungc khou ai ruina sa saeng kamei, sa dui kamei, hei tini nangniw guay ruina nuhlou thena kumna, ai rui share swloumei tuang the, daihna thungc ku the. Thungc ku the, aniu rui chakhwang champou swmei Pou Lucas L Kamson kamei ruina. Aniu tuang theme bang khou, Our Culture, Our Identity, The Importance of Culture twmei bang khou sa chuina salou mak ta thungc ku the. Kumna, for all our non-Rongmei Hindi-speaking friends, I would like to say a few words. मैं इस कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत करना चाहता हूँ। आपका कीमती समय निकाल के हमारे इस गान-गाय त्योहार में आने के लिए बहुत शुक्रिया करना चाहता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सब समय अच्छे से बिताएंगे। शुक्रिया आने के लिए। Thank you everyone for coming, and up next we have Pazaimei. Mi Pazaimei hei meic guayna participate sw ni de twna convener le secretary bia thangc ruina tithay guang the. Kumna lead swlou nimei youth RWCDT kanei youth swlou puni. Kumna maansei guayna mei mi Pazaimei khou kazauh sina kazauhlou khou mi hei aniu tuang culture, aniu tuang identity khou mpeyna maru uaymei tuang the. Kumna mi hei luai rap tu thei Gaan-Ngai feast nai puni the. Early dinner na sa nuh the. Catering department rui chamdan suina chamdanlou pu tho. Lyrics hei program set khou tei ni nai e, meic guayna swan swan khou. Kumna acknowledge swlou ni e, catering department tuang in charge Pou Mercy Poupanmei and team. Kaniw ta ni mpeyna daina thuanc ku the tu gaymei. Nap ganv chamdana bam the, aniu mi tuang pazaihmei luai rap the tu chamlou puni the. Meic guaynamei dungc ni dungc kana kan the, dingthau ra khou. Dingthauna lu tuang lyrics hei program tuang sheet khou kathai khou tei ni louna bam e. Khou tei zauc nuh e, kumna aniu tuang leaders guay ruina mi hei lead swlou puni, meic guaynamei. Sumei ganv khou meic guayna kathu lum gut khou lou ra khou. Hello. Hello. Number 4. Delhi kandi khou sabon ki sa kani. Alang le lui na muai tani lead swlou po, pazaina ban kahai na chon ta. Ai suan pat ta meic guayna lum lai karui the ta khou ta lead swlou de de. Ui. Khou zai thu, khou zai thu. Oh, khou thu. Zaeng zaeng na khwan bam thu. Tau hei meic guayna pazaih khang ready sw bam the. Chairman, elders, office bearers, khatni guang bam gaymei meic guayna tau hei thau dingna bam gaymei tuang the. Gaanvngai hall khou. Sw puni ai. Loi tha. Pat de ni ke. Sadi mai o. Ai man. Next. Tau hei warm up swna lu khat thu swlou kan the. Lu khat hei. Na thu swalou da khou tu bam he. Ganv ngai tuang tak tu tu makmei hu khou. Final khammei lu swan dat puni tau ready sw changmei ta lu khat swan dat puni twna ganv nunc guay ni front khou gang na nam bam nuh puni bo. Tei thu, ganv ngai gang dat na de. Ganv ngai luai tan khou kap bam na sa de. Tau ni the, kaganv chap chamei ganv. Number 7 the leader. Guang gay tho, twna ganv, twna ganv mi luai ta. Hau tho. Thu palou gay o, stage khou ni ku nuh e, kahu khou ni padinglou o, sabuan thana gaymei guay, pui pui guay ni nuh e. Ganv ngai guang ni guang na de. Lam nimei guay ni padinglou o. Sai su su ta la ge. Ting sai su su ta la ge. Pakai o. Na, na. Hei mai. Bru, bru. Mang thau tai dui ni pang ma. Mang thau tai dui ni pang ma. Aku zai khou mai ni thau ma. Aku zai khou mai ni thau ma. Sai su. Sai su su ta la ge. Nai zian ta la ge. Tuna nai zian ta la ge. Sai su su ta la ge. Sai su su ta la ge. Tuna nai zian ta la ge. Tuna nai zian ta la ge. Aku zai khou mai ni thau ma. Sai su su ta la ge. Sai su su ta la ge. Nai zian ta la ge. Nai zian ta la ge. Sai su su ta la ge. Sai su su ta la ge. Nai zian ta la ge. Nai zian ta la ge. Mang khou tai dui ni pang ma. Mang khou tai dui ni pang ma.